Nanti kita lihat ya kan setelah dari sini. Dari sini. Bruh. Biawak guys. Nanti copyright pula ya. Jadi kita nih lagi di Jalan Trabas. Jadi kita mau nyiksa 15 kita. Oh ya, sebelum nonton video ini jangan lupa ya subscribe, like, comment, and share video ini ya. Oke guys, let's go ya kan. Jangan lupa di subscribe. Ya, karena subscribe Anda itu sangat berguna untuk channel ini agar bisa berkembang lebih baik lagi, akan berkembang lebih besar ya kan. Nggak kecil aja, ada peningkatan lah ya kan. Bruh. Nah, caranya gimana ya kan kalian mendukung channel ini. Kalau kalian subscribe terus kalian like, kalian komen yang baik-baik itu pasti bikin saya itu semangat lagi kan membuat konten-konten yang lebih menarik lagi. Kalaupun ada saran kalian ada saran dari kalian untuk membuat konten-konten apa gitu, ya silahkan disampaikan di kolom komen. Ya kan. Manjang segini. Jadi kita ini ngevlog nggak cuman di kota-kota aja ya kan. Jadi kita di daerah perdesaan ya kayak gini ya kan. Kita istilahnya kita lagi nyiksa. Nyiksa. 2 bulan aja ya lewat di sini. Rusak lah Upside nih. Tapi nggak terlalu parah sih. Inilah kondisi perkampungan, jalan-jalan di desa ya kan. Tepatnya di Tapung nih guys. Kan kalau orang Riau atau orang Pekanbaru atau ya orang mana lah sekitaran Riau atau di Kabupaten Kampar, ya mungkin kalian tahu lah, pernah denger lah kata apa tuh kecamatan Tapung tuh tahu lah ya kan, Tapung. Saya orang sini guys ya. Tapi nggak tahu ya ini hasil dari rekaman video ini apakah terlalu bergoyang atau tidak ya, nggak tahu ya. Yuk kita sambil ngetes juga ya kan stabilizer dari action cam Gcam ini apakah mantap, bagus atau tidak, ataukah biasa aja, ataukah lumayan ya kan, kita belum tahu juga. Akan kita sekalian tes di jalan-jalan berbatu seperti ini ya kan. Soalnya ini kalau saya rasakan ini lumayan bergetar guys, cuman bergoyang. Kalau kamera tanpa stabilizer ini udah pasti ini udah goyangnya goyang parah ini. Udah kayak goyang Inul. Bruh. Udah. Tapi ini jalan-jalan seperti ini guys, ini khususnya untuk motor yang berban besar. Terus yang pasti tubeless kayak gini kan, kalau ban tubeless itu pasti cenderung dia lebih bannya itu keras. Ini sangat berhati-hati guys sama kerikil-kerikil kayak gini. Soalnya lebih licin ya, lebih licin. Beda dibandingkan sama motor-motor yang motor bebek gitu kan. Dan di sini yang nggak tahan hewan-hewannya ya. Kita kalau di jam segini untuk helm, untuk visor helm ini udah nggak bisa guys, udah gelap. Onde. Ini lumayan ya, mungkin ada mungkin berapa kilo dia nggak nggak dihitung pula. Mungkin 3 kiloan mungkin ada ini guys. Kemungkinan ya 3 kiloan jalan sejelek ini mungkin ada. Tapi lumayan sih, wah nih. Terbayangkan kan kalau kalian yang penakut ya kan lewat sini tengah-tengah malam, berani gak kalian? Soalnya kalau malam-malam ya lumayan seram ya kan. Bagi yang nggak penakut aja lumayan ya kan, apalagi yang penakut habis. Bruh. Soalnya ini sebelah kanan ini perkebunan karet. Terus yang di sebelah kiri ini perkebunan sawit.
kalau lewat sini guys, ngeri sedap buatnya. Jalannya aja sedap kan. Apalagi suasana ya. Ini motor guys, ini soalnya kan ini berdebu juga nih guys. Ini kering kan, dalam kondisi kering. Ini debu, pasir campur debu, campur kerikil. Ini kalau di motor ya lumayan juga nih guys. Maksudnya lumayan membekas. Padahalnya tadi sebenarnya motor ini dalam kondisi ya lumayan bersih lah, nggak berdebu kali. Cuma nanti kita lihat ya kan setelah dari sini. Nanti kita lihat ya kan setelah dari sini. Dari sini. Setelah kita lewat jalan kayak gini, apakah parah ya? Sebenarnya tadi saya lebih lewat yang di sebelah ya, jalan kayak gini tapi di sebelah. Pas saya mau masuk sini kan, ini sebenarnya saya mau keluar ini. Tadi saya masuk di jalan yang di sebelah, cuman jalannya lebih parah. Tapi saya record tadi, lebih parah daripada ini, lebih berdebu lah daripada ini. Jadi adalah bekas debu tuh saya tengok tadi udah wah. udah kayak motor Trabas aja dibuatnya. Gak apa, masa jalannya di aspal terus kan. Nah, nyampe kita di aspalnya. Tapi kita tengok dulu ya kondisi motor kita kayak apa ya. Ya nggak parah-parah kali sih, tapi oke lah nih. Debunya parah juga guys, tapi oke lah. Lap dikit bisa. Nah, ini ya kita di jalan lurus. Kalau udah sampai sini udah enak lah itu guys. Ya udahlah, sampai di sini dulu lah konten kita ya. Oke, tadi kita membuat konten ya di jalan jalan jelek itu aja ya, untuk motor ini kita siksa ya kan. Ya pokoknya video sampai di sini dulu ya. Jangan lupa sebelum mengakhiri video jangan lupa subscribe-nya. Terus like-nya pam ya kan. Like dulu ya kan. Kalian subscribe dulu terus baru kalian like. Itu kalau memang kalian pengen mendukung channel ini, kalian share. Terus kalau ada yang pengen kalian omongkan atau pengen kalian ungkapkan atau segala macam apapun lah itu, kalian komen di bawah. Oke guys, sampai jumpa. Selamat siang, selamat sore, selamat malam, selamat pagi untuk kalian yang menonton video ini. Oke, bye bye.